said we just ate it with our hands in line. So we were like, thank you.
Okay.
How's everything going? C'est la bâtisse. Let's grab con el check. Run faster than the something, I'm like, I don't know. I
no había subido nada. Do you like Chelsea Martinez? Sorry, Chelsea Martinez. Me alejó a amanecer en la casa. Thank you.
beautiful and awful. I want to see a button now. Why would I lie? Go to the end.
como que, por ejemplo. Thank you.
Thank you.
You do. Pluma negra. Es sketch. I do not want to go.
devolver. Ele falou que não. Como é que você vai casar com alguém que nega tirar alguém das fotos para suas amigas, Milena? Que merda, que mandar a